race de corbeaux, ignoble bande de noirs, hyène du passé, vrai chacal de l'histoire. C'est vous qui disputez dans les tombeaux ouverts, pour prendre leur linceul, les trépasser au vert, et qui ne laissez pas debout une colonne, sur la fosse d'un siècle, où pendre sa couronne. Par la vie et la mort, par l'enfer et le ciel, par tout ce que mon cœur peut contenir de fiel, soyez maudits. Jamais déluge de barbares, ni un, ni Wisigoth, ni Russe, ni Tartare. Non, Jean Cyrique jamais. Non, jamais Attila n'ont fait autant de mal que vous en faites là. Quand ils eurent tué la ville aux 7 collines, ils laissèrent au corps son linceul de ruines. Ils détruisaient, car telle était leur mission, mais ne spéculez pas sur leur destruction. C'est vous qui perdez l'art, et par qui les statues, près de leurs piédestaux, moisissent abattus. Destructeurs endiablés, c'est vous dont le marteau laisse une cicatrice au front de tout château. C'est vous qui décoiffez toutes nos métropoles, et comme on prend un casque, enlevez leur coupole. Vous qui déshabillez les saintes et les saints, qui, pour avoir le plomb, cassez les vitraux peints et rompez les clochers, comme une jeune fille entre ses doigts discrets rompt une frêle aiguille. C'est à cause de vous que l'on dit des Français, ils brisent leur passé, c'est un peuple mauvais. Encore si vous étiez la vieille bande noire, mais vous êtes venu bien après la victoire. Vous becquetez le corps que d'autres ont tué, vous avez attendu que sa chair ait pué avant que de tomber sur le géant à terre. Vos tours du lendemain, dans le champ solitaire, par une nuit sans lune où le firmament noir n'avait pas un seul œil entrouvert pour vous voir, vous avez abattu votre vol circulaire et porté tout joyeux la charogne à votre air. Les bons et braves chiens, lors que le cerf est mort, s'en vont. Toute la meute arrive alors, est mort, mêlant civet la bois à la trompe de cuivre. Le noble cerf d'Icor, qu'à peine elle osait suivre, et les bassets trapus, arrivés les derniers, ont de plus gros morceaux que n'en ont les premiers. Vous êtes les bassets, vous mangez la curée, par les chiens courageux au lâche préparé. Quand les guerriers ont fait, les goujats vont au corps et dérobent l'argent dans les poches des morts. Ô fille de Satan, ô toi, la vieille bande, comme ta mission, tu fus horrible et grande. Je ne sais quelle rude et sombre majesté drape sinistrement ta monstruosité. Une fauve auréole autour de toi rayonne, et ton bonnet sanglant lui comme une couronne. Tes nerfs hercules se tordent à tes bras, l'airain comme un gravier se creuse sous tes pas. Sur le marbre, en croulant, tu laisses tes empreintes, et le monde ébranlé craque dans tes étreintes. C'est toi qui commença ce périlleux duel du peuple avec le roi de la terre et du ciel. Et quand tu secouais de tes mains insensées les croix sur les clochers, si près de Dieu dressés, on croyait que le Christ, par les pieds et le flanc, en signe de douleur, allait pleurer le sang. On croyait voir s'ouvrir la bouche de sa plaie et reluire à son front une auréole vraie. Et l'on fut bien surpris que ton bras et ton poing, après l'avoir frappé, ne se séchassent point. Tout le monde attendait un grand coup de tonnerre, comme au Saint-Vendredi, quand l'on baisse la terre. On ignorait comment Dieu prendrait tout cela et quelle foudre il gardait à ces insultes-là. Nulle voix ne sortit du fond du tabernacle. Le ciel, pour se venger, ne fit aucun miracle. Et comme dans les bois fait un essaim d'oiseaux, les anges effarés quittèrent leur arceau. Mais tu ne savais pas si dans les nefs désertes, tu n'allais pas trouver, avec leurs plumes vertes, leurs œils de diamant et leurs lances de feu, à cheval sur l'éclair, les milices de Dieu. La première, et sans peur, tu mis la main sur l'arche, et tes enfants perdus allèrent droit à leur marche, sans savoir si le sol, tout d'un coup, sur leurs pas, en entonnoir d'enfer, ne se creuserait pas.
Tu fus la poésie, l'idéal du crime. Tu détournais Jésus de son gibet sublime, comme Louis Capet de son fauteuil de roi. La vieille monarchie, avec la vieille foi, râlait entre tes bras, toute bleue et livide, comme autrefois hantée au bras du grand Alcide. Et le Christ et le roi, sous tes puissants efforts, du trône et de l'autel, tous deux sont tombés morts. Au seul bruit de tes pas, les noirs basiliques tremblotaient de frayeur sous leur chape gothique. Leurs genoux de granit sous elles se ployaient, les tarasques sifflaient, les cuivres aboyaient. Le dragon se tordant au bout de la gouttière tâchait de dégager ses ailerons de pierre. Les anges et les saints pleuraient dans les vitraux. Les morts, se retournant au fond de leur tombeau, demandaient « Qu'est-ce donc ?» à leurs voisins plus blêmes. Les cloches des tours se brisaient d'elles-mêmes. Quand tu manquais de roi, j'étais à tes chiens. Tu forçais ces deniers à te rendre les siens. Tu descendais sans peur sous les funèbres porches. Les spectres, éblouis aux lueurs de tes torches, fuyaient échevelés en poussant des clameurs. Troublés dans leur sommeil, tous ces pâles dormeurs, rêvant d'éternité, pensaient leur venue, pour le Christ doit juger les hommes sur sa nue. Et quand tu soulevais de ton doigt curieux leurs paupières embaumées, afin de voir leurs yeux, certes, ils pouvaient croire à ton rire sauvage, à l'air fauve et cruel de ton hideux visage, qu'ils étaient bien damnés, et qu'un diable d'enfer venait les emporter dans ses griffes de fer. L'épouvante crispait leurs bouches violettes, ils joignaient, pour prier, leurs deux mains de squelette. Mais tu les retuais, sans plus sentir d'effroi, que pour guillotiner un véritable roi. Tes rêves n'étaient pas hantés de noirs fantômes. Toutes les sommités, têtes de roi et d'hommes, devaient fatalement tomber sous ton marteau. Et tu n'avais pas plus de remords qu'un couteau. Tu n'étais que le bras de la nouvelle idée, et le sang, comme l'eau, sur ta robe inondée, coulait et te faisait une pourpre à ton tour. Ô tueuse de rois, souveraine d'un jour, tes forfaits étaient noirs et grands comme l'abîme. Mais tu gardais au moins la majesté du crime. Mais tu ne grattais pas la dorure des croix. Et si tu profanais les cadavres des rois, c'était pour te venger et non pas pour leur prendre les anneaux de leurs doigts ni pour les aller vendre.